меттехь хӀора адамашка, Дала ша мел кхоьллина Адам тӀаьхьенах долу адамашка ваийтина элча ву и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, галвер вац-кх ша цуьнан некъа тӀехь хилар. Иштта элча ву-кх вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنه أول من يدخل الجنة وأول من تفتح له». Уггаре хьалха ялсамане чу вохуьйтур верг ву и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара шен неӀарш хьайоьллур верг ву иза. أخرجه مسلم, Муслим даьккхина хьадис ду хӀара шен сахьихь чохь цо далийна, عن أنس رضي الله عنه، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنا أول الناس يشفع في الجنة، وأنا أكثر الأنبياء تبعا». Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: нахах уггар хьалха шафаӀат дер дерг ву ша нах ялсамане мегар шен умматан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьовсийша, Дала вайх бина къинхетам, дуьххьара шафаӀат дер дерг Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وأنا أكثر الأنبياء تبعا». Пайхамаршлахь уггаре дукха тӀаьхьабозуш берш, уггар доккха уммат дерг ша ву боху. Элчан уммат уггар дукха хир долуш ялсаман чохь Мухьаммад уммат хир долуш ма ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул хьалха мел дукха пайхамарш бахкийтина Дала. Цул хьалха мел дукха эзарш, эзарш пайхамарш бахкийтина Дала. Церан дагардалар билггал Дела воцчарна хууш доцуш. ХӀунда Дала Къуръан чохь аьлла дера: «Ша хьуна бийцинарш бу царах и пайхамарш, я Мухьаммад, ومنهم لم نقصص», цхьаберш хьуна ца бийцинарш бу. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ца хаийтинарш бу, изан вайна хаа деза тӀаккха, вайна чот тӀе хуур доцуш, АллахӀ воцчу мел хилла ца хууш дукха пайхамарш хилла дуьнен чу Дала бахкийтина. Аса хьалха элчанал Мухьаммадал, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам, цул хьалха мел баьхкина болу пайхамарш, цул хьалха мел баьхкина болу пайхамарш, уьш берриге а, уьш гулбалар, пайхамарца уьш цхьаьна кхетар, церан массо а цхьаьна деш дерг хӀун ду, Дела цхьаъ варе кхайкхар ду. Цул хьалха мел баьхкина болу пайхамарш, уьш мел хилла церан дагардалар вайна хууш дац. Оццул дукха долу и умматаш, царах массарал дукха уммат Мухьаммадниг хир ду-кх, тӀаккха вай хила ца деза, хьай лераме бусулба нах, цуьнан некъа тӀехь, цуьнан суннат тӀехь, цуьнан суннат дендечарах, хьай лераме бусулба нах. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «آتي بالجنة يوم القيامة», къематдийнахь вогӀур ву ша, «فأستفتح», шена хьайоьллур ю неӀ боху. «فيقول الخازن: من أنت؟» Ша неӀ хьайоьлла, неӀ тухур ю ша, ялсаман неӀаре а вахана. Хьо мила ву, эр ду шега ялсаман неӀарехь долчу малико. «فيقول: محمد», ша Мухьаммад ву, эр ду. «فيقول: بك أمرت، لا أفتح لأحد قبلك». Я Мухьаммад, хьуна хьайоьлла аьлла омра дина дара ша, хьол хьалха цхьанний хӀара неӀарш хьа ма елла аьлла ера шега Дала аьлла, Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайоьллур ю и неӀарш, дуьххьара пайхамаршлахь, дуьххьара чугӀур волу элча ву и, Делан салам хилда цунна, цул хьалха мел баьхкинчу пайхамаршна, тӀаккха цул тӀаьхьа пайхамарш гӀур бу, цул тӀаьхьа умматашлах хьалха Мухьаммад уммат вай, иншааллахӀ, тӀаккха вай ялсамане гӀур ду. АлхьамдулиллахӀ. Дала цу шен ниӀмат ялсаманаш кхача дойла вай, Дала тилар дакъаза лардойла вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза кхаъ боккхуш верг ву, иза кхерам луш верг ву, иза жоьжахаташца кхерам ло цо, ялсаманашца кхаъ баьккхина цо. АллахӀ Дала ма аьлла Суратул Ахьзаб чохь: «يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا». «يا أيها النبي», боху Дала, хӀай Делан элча, хӀай пайхамар, «إنا أرسلناك شاهدا», хьо тешвина вахийтина ша, тешалла деш ахь, «ومبشرا ونذيرا», кхаъ боккхуш, кхерамча волуш вахийтина ша. Ялсаманца кхаъ боккхуш, жоьжахатца кхерам луш. Дика деш хилла болчарна теш волуш, вон деш хиллачарна теш волуш. Хьан суннатан тӀехь безнарш дика деш берш болуш, хьан суннатан букъ тоьхнарш вон динарш болуш. Харжам белла Дала вайна. Дала дине кхойкхуш, «وداعيا إلى الله بإذنه». Дала шен пурбанца шен дине кхойкхуш даӀи, шен дине кхойкхуш верг вина вахийтина хьо. «وسراجا منيرا». Нур луш болу чиркх бина ша хьоьх. Хьовсийша. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нур луш болу чиркх. Нур луш болу чиркх. Боданашкара нуьре дохуш. ХӀокху дуьнен чохь вай вешан дахарш, вешан хьекъалш вай нисдала хууш дац, АллахӀа вай нисдичи бай. АллахӀа хьабеллачу некъаца бай. ВаллахӀи, хьай лераме бусулба нах, Дала ма боху вай лелаш дала Ӏари. Кхайша вайша Ӏаш долчу дуьнен чохь ялсаманехь санна Ӏаш хир ма дара вай. ХӀокху дуьнен чохь доллушехь Дала вайна дукха беркаташ гойтур ма дара. Дала дуьхьал довлар бай. Суннат вай ден ца дар бай. И дӀатасар бай. Бахьана ма дац. адам тахана кхаьчна болу баланашка халонга кхача хила. Лераме бусулба нах, сийдолу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала ваийтина кхаъ боккхуша ялсаманашца. Кхерам луш жоьжахаташ. Дала лардойла жоьжахатех. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала вайна ваийтина ву шен къинхетамца, шен Ӏаламашка къинхетам беш. АллахӀ Дала цунна Кавсар хи делла ялсаман чохь. أما الكوثر аьлча, فقد ذهب أكثر أهل العلم إلى أن المراد بالكوثر نهر في الجنة أعطاه الله لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. И Кавсар бохуш берг дукхах болу Ӏеламчу наха аьлла, цунах лууш дерг и Кавсар татол ду ялсамани чохь лелаш, элчанна Дала делла долуш долу. Билггал долу цунах дала хьадисаш хьадалор ду вай тӀаккха. Цхьаболу Ӏеламчу нахах бу аьлларг: إن الكوثر هو حوض رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цхьаболчара аьлла, иза элчан, Ӏалайхиссалам, хьавд, иза элчан цхьа хи ду аьлла цхьаболчара. ТӀаккха Сахьихь Муслим чохь деана, Анас дийцина хьадисах, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар, قال, аьлла: أتدرون ما الكوثر؟ Кавсар хӀун ду хаьий шуна, аьлла элчано. فقلنا: الله ورسوله أعلم. Шаьш элира боху, АллахӀана, цуьнан элчанна дика хаьа-кх аьлла. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, قال: فإنه نهر وعدنيه ربي عز وجل. Иза татол ду-кх аьлла элчано. Шена Дала ваӀда дина, шена лур ду аьлла чӀагӀо йина долу татол ду-кх. Дика хир долу татол ду-кх шена чохь дика долуш. ترد عليه أمتي يوم القيامة. Къематчу дийнахь шен уммат цу тӀедогӀур долуш, цу Кавсар хи мала, иншааллахӀ, вай хир ду-кх цигахь, иншааллахӀ. Лераме бусулба нах, хьо цуьнан суннат лардеш мел ву, хьо цуьнан суннат тӀехь мел ву, хьо и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вевзаш, везаш мел ву, цуьнан некъа тӀе хьо лаьтташ мел ву, Дала хьо вохуьйтур ву-кх цу Кавсар, элчанна Дала кхоьллина долуш хи мала вохуьйтур ву-кх хьо, лераме бусулба стаг. Хьо лераме бусулба стаг, хьо ма Дала лераме вина. ХӀеттехьа вац хьо сема хуьлучарах. ХӀеттехьа ца йо ахь само. Хьо лераме бусулба стаг, и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала забарна ваийтина вац вайга. Цуьнан некъа тӀехь, цуьнан суннатца нисдала ваийтина ву иза. Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ма аьлла къудсий хьадисехь: «Я Мухьаммад, ша кхоьллина долу шен халкъаш хьан умматах берш а, боцурш а, оха дуьнен чу мел долу адамаш ду-кх цига лууш дерш. Я Мухьаммад, и адамаш лиъчахь царна, шена тӀе бахка, шен некъа уьш бахка лиъчахь, шена тӀе кхача лууш, шен ялсаманашка кхача, шен жоьжахати